Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita sahabat di dalam saudara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayana pun tangan Satya kita nak kali terjadi nak banyak basuh. Ayana pun jari Yola limo hukum na wajib kita. Ayat pertama sadar sembahyang kedua ketiga berzakat kampi puasa kelima ayat dan puasa. Itu sebabnya jari nalimo yang ikiwani. Kalau hikmahnya ke dalam negari dan mula pertama siap pujari samisar tua di dalam negari kau tua bertanya ke mana kepai. Namanya jari samisar cara dia pandai di dalam negari kau tua penunjuk itu dan ini katiku apa nama si jadi mati. Samisar kuat gagah berani apa mau tetara dengan polisi. Bernama si jari manis samisar ya dari dalam negari. Samisar kayun di dalam negari kau untuk palakikan intanya poti kasalan tenggang di anak negari. Kalimu kalingki anak kete sakali samisar ya di dalam negari. Nana balimu itu kau tidak sepakat apa-apa kerajaan nak kamu kisalam ada apa-apa di jinji yang kasamonyo bare ke dalam negari nanya toba itu. Nan balimu itu kau tidak sepadu apa-apa kerajaan tak mungkin maju seorang mailu na lain mengganggu. Kau basri siapa ada pengulu nana banyak di cakaragu. Yang ke sini anta ke situ semuanya lagi ke dalam sidang. Ada banyak kejadian di masa sekarang biar di Solo biar cepatan lang. Biar di Padang Panjang atau di Pulau Pak. Biar dia di awal walau dia di orang biar di kemanakan awal walau di kemanakan orang tak biar mana kagadi-gadi jangan bujang-bujang. Kalau nangadi nak kita pandang lah suku memakai baju nan jarang-jarang. Lai basirawan napa pinggang ayado nan ngeri dipandang. Kalau nak bujang di masa sekarang jo kaki-kaki kini lah bagalang. Jo talingo kini lah memakai subang rambut nan hitam lah bacoro tirang lah tahu bantu si bulu musang kadang-kadang bantu aturi nan datang dari Jepang kadang bantu si baru kadang. Itu tandonyo lah tak dia pasang lah patu ya Sumatera Barat diampai ni kampung ada. Lah lupa saja sawaja ladang balum balik minatula pulang itu la tagamang jangan dipakai.
sembah laikan amalan Tuhan ya Anasul Lakaman baju Purito ay mangambang dala kopi dua Ladi muhora asamu Iyan ladi kambaju Purito iyan lesa balu Iyan lelaya po ako singayo O ilama
dan tolan jo kalau syukur sayang di badan lepas tu sembahyang kan kita rosukan Ini agak sikit di pikiran kurang bila indah mengapun indah beruan bila indah beruan Salahku di persembahyan ai yang dicari nilai untuk orang eloklah tapun Jalan antara jalan antara jalan naluri kan adu tarabantang Artinya jalan nilai owai saya bila iyolah rukun satu syarat nilai satu syarat Alaikan tulis salamat ai agan menampuan nilai tantulah sase kebanyakan umat in masuk sekarang in masuk sekarang Di alai malik mencari nafas nilai paruina kadang dari mulut pagi lah sampai petang olah sampai tua lagi petang orang leput dia sekalipun indah babu sembahyang nilai nyosan kotu nilai kakum ai hanya sekali nilai dunia tak gampang fikir ibadah yo wahai saudara nilai hidup binatang nilai itulah manusia nilai sudah dan lanyata leko indah sembahyang wakatunan limo manusia denamo jogito kuliah di jali cino jobalando agamu rakapil ika umulando anyamba api pandai kita la Islam ai ko indah sembahyang lagi limo kadua lai ka dalam mai narako nilai api layo mamangga menjadi layo nyorago akiri layo nyobana ai wahai layo dun sana hidup layo di dunia ai mangatoleh kasadar oh amel jotera basuko nilai kalana iyo doana oh itulah iyo laura kanding wang iyo ika dalam iyo narago ay badan iyo tajamba ikirilan iyo nyobana imasola iyo sekarang kajantilan iyo nyojanti babuela iyo sembahyang Di bulan kanda
da iyo jutula Kila iyo ribana Waila iyo dunsana Kila da iyo nyobana Ay wahayla iyo sudaro Adapun da iyo nyokasih Menang pakaro Para temulah nyokasih Kapadolah tol Lai kadu Ada iyo nyokasih Katulan iyo sudaro Oleh kadikol ada iyo nyokasih Katampela iyo Katampela iyo nyokasih Kaamal da iyo dan iman Alay wahai saudara Oh andai da iyo dan tolak Penyakat Muhammad Lena kami da iyo kabarkan Bila iyo kabarkan Sanintaro la nyolama Ayapo la dimakan Jukalau la da iyo nyobai Ay tibo la diragukan Lajo kalau da iyo nyokasih Katampe da iyo nyonangko Bila iyo nolak Kala iyo bamano Leka kikul da iyo nyokasih Katulan da iyo sahabat Apod la bilog ito Sampai wafat Telah datang kesemuanya Oh kaum lagi rapat Mahatarlah iyo kan kita Ay kinan kalubang lahat Ay kupula na iyo ng timbo Di na saya lang kasudaro Ade kana pela danyo kasya ka amana iyo leda na iman Ade letanyo nan malaikat Manati iyo nan lakiya mati datangkan iyo edenyo Tuhan Amal iyo iman itu Kaman jawab lajo tanyo Malam po iyo latitiyan Sirotol iyo la mustaqim Den nalay na mo titiyan nyo Kebanyakan iyo danyo umanan Dini zaman lepak kini Dari soal pengajian Ada sekian lana dahulu daripada iyo lanyo kami Sebagai iyo ada paisikan tayo dengan lemak gadi Karena kandayo lemak gadi tetap harus saya kadibari Allah
indah nala di bari magadi na moyo na tensi. Apa lagi dalam le acara sudah iyo delahnya tu. Kerana la cukui la bilangan iyo la denai uai kita lah bini pagi la yuran siya sarato guru le kasih ko. Kayo le mando asal kakatie kajadi do. Adena sana la de jojo balio berpulang kanan kuaso. Baik tu yo de nyo pinta. Sampai iyo de nyo uwai kahadatan Tuhan anda nyo. Semoga le nyo uwai iyo nanti kadatan anda. Ode nala peyo de nyo juwo dari yo asap nala pusaro. Iyo kan ditulai de nyo doa dari nantu kala nancuri to. Ko ado bersama sori duinyo uwai yo manangan tuangai doso. Iyo biasa sama kita atau sanak lala saudara. Konan bau pola bau tangan atau lain sebagainya. Iyo lebario delai sinu wai berpulang kanan kuaso. Iyo nak marilah kita doakan suai kita di alam sana. Nak tanang iyo la de bali yo bahadu Allah yo de yang so. Adenalai itu nandelai doa. Doa untuk anak orang baik, doa nan tinggalkan doa bodoh. Menjadi iyo pelajaran nande kita labasamu karena iyo denyo kita akan lemah nyusul pulau anta denalai yo bariswa anta iyo denyo beko anta iyo lagi sawah mungkin sadama hampir lado. Iyo la denyo kita sanang bagurau jona kunjolamu. Denalai pasti yo denyo kita iyo sana rupo inyo karena iyo denyo kita tatap kamanan nuri inyo lamo iyo na julam be kita dapati de mati ko. Kalmatola denyo bana pastikan kita dapati Nakamanoyo leka pai nakamanoyo deka mando enalai biayo lalam lade nyoruma walau ladini mano kalau lah mati kamanja puida adonan surana kaman nundo. Dio la marapi kita kagan dio la mati. Sebagai iyo pelajaran de kita nada hadir di malam nangko. De magadi juo kale handanyo ko babulayo le bariswa anta habego iyo elo de la imana iyo ekito yo le pakoko elo na mala iman iyo kito pakoko ko ado tanan le salamoko biu tanginda manarimo. Kalau bagai lanyo mano iyo sudah yo de lahnya to. Marilah kita bayar utang kasat nala jo
pulang yo lebih suako. Bukanlah jo kami mendoakanlah denyo-jo. Namun lai mati itu pakaian yolah dek itu. Ada nyobana gitu kamanyuranya polo. Kalau ajal nanti mau pastikan Leo sampai Nda adole kama kapai kito yo denan jatuh. pasti tentu lekat sampai Itulah yudaan ko iyo ejo kalau la dikiro banyaklah nyojo iyo babu ela elonyo supaya nanti kenang kita yo salamu dalam monyo di barina lai buram memang lagu yo denan lamo lagu orang Jambi atau lagu muaro debo muaro la berlian kapan para dula joko to bangko kami bari untuk panjago lekan mato sebagai lana sehat kita yo denan la tinggal dangko di masoyo lada ulu hidup olah sene orang jando barang nak balimo aisa masona dahulu yo pati gole nana jantan ai badu ai dan batino Pinyo Allah wafat Allah balik tangan kadado setiap pinabana bamaca pinta lajo pintu anak para tamu gilo meminta abeopo ayana la nomor dua minta kuliah kabalando anak nomor tiga minta dibalikan kambiang batino anak paling kete gabalai nala pinta yo Sapio de manai ati mandea chotaibo Ilai pagi la jo patang gilo manangi kabake bondo onala diminta kamam minta ayah baru jo Desipale nyobana ati mandea chotaibo Desinale nyobane acobalinang ayamato anakku ditinggal ayahnya malah ditinggal bapa hidup di tengah dusun rumah bala pulai nabaraninya hidup di tengah dusun rumah bala pulai nabaraninya Pagi turun teladan siang turun ke sawah malam atau mewah rumah terkenal mari masuk susah malam atau mewah rumah terkenal di masuk susah Pabilo anak menangi hatiku rasa ibu terkenal masuk dulu cuma masuk ayah lain aduh terkenal masuk dulu Sakalun nama al-jadi jando Memohon kepada Tuhan tabahkan hati kami menjelang anak dan cuma minta murahlah rezeki menjelang anak datang amat capek lama capek lagi Laiku iramani atau iraman la orang Jambi Iramai yola dan lamu iramai kematian lagi Ini yola
hiburan lai panjang kulit tomato.
dalam kalam ayam turun Yohana kau mati satu tinggal lima mati satu tinggal lima lagi dalam kubur bakalam kalam mungkar dan nakir datang bertajo mungkar dan nakir datang mempari Hotelnya turun limo kau mati satu tinggal hampir mati satu tinggal hampir mungkar dan nakir datang bertajo hidup di dunia lain kau solat hidup di dunia kau lain solat tinggalnya hampir kau mati satu tinggal tiga mati satu tinggal tiga Laisa panjang tanya Bonda terjawab mati balam bin ke dalam neraka mati balam bin ke dalam neraka kau mati satu tinggal dua lagi tak tahan azab neraka minta berbalik kaduyan engkau minta berbalik kandur yang lain engkau kau mati satu tinggal satu Inyam baba balia